Clip no kuv yuav los qhia peb xaab tus npas ntxhi USC na yom. Yog tias thaum peb nkag pais es peb pais xaab tau tus npas ntxhi USD lawm tshuav tus USC no ces peb thaum nkag pais mas nab nws yuav zoo ib yam li no. Ces peb taum nyob rau hauv lub taub hau Hmoob no ne yom, ces peb taum rau saum tus maim npuaj no na. Thaum peb taum rau tus maim npuaj lawm no ces peb taum qhov no ua server kab saum toj na yom. Ces peb los taum qhov no na, taum qhov no ces peb rau qhov hais tias meta 5 no ne yom. Kab saum toj, peb taum no ces kab saum toj qhov no yog 200 no ces thiaj li yog na. Ces peb taum qhov yim yas ntsuab ntsuab no pais na yom, ces lawv yuav xa ib tug la hav tuaj tom Gmail tuaj dua. Ces peb mam pais copy ob tug la hav tod coj mus vas rau tom MT5 ces laib lawm xwb mas na. Ces laib tus npas ntxhi USC lawm xwb. Lub sij hawm uas peb yuav muab peb cov nyiaj dollar coj los nyaib coj los rau tus npas ntxhi USC na yom, ces peb los taum qhov ua no ne yom, qhov ua no na. Lub sij hawm peb taum qhov no qhaub pais lawm no ces nws yuav tawm li no ne yom, ces peb taum kab saum toj no. Yog tias peb yuav muaj cov nyiaj USD coj los ua nyiaj USC no ces tam sim no nyiaj USD kuv muaj 13 dollar ne, ces kuv tib taum qhov nyiaj USD no. Ces kuv yuav ua rau tus npas ntxhi USC os tam sim no na, ces kuv taum qhov no ces kuv taum tus npas ntxhi USC yog 3212 no na, ces kuv tib taum tus npas ntxhi USC no. Tam sim no ces kuv sau 13 no yom, 13 no, ces kuv tib taum qhov no ces kuv taum qhov yim yas xwb na. Ces yim yas ib teg ntxiv na yom. Ok, laib lawm xwb na. Tam sim no ces rov qab qhaub pais saib cov npas ntxhi na yom, qhaub saib cov npas ntxhi, nej saib tus npas ntxhi USD hauv kawg no na. Tus npas ntxhi USD hauv kawg no ces tshuav 0.03 xwb na, kuv muab nyaib los ua nyiaj xees tag lawm na. Ces zoo ib yam li no xwb yom, kas thij vam yuav taab tus npas ntxhi USC los yog tias nyaib nyiaj na yom.